Adivinanzas de animales. Vuelo de noche, duermo en el día, y nunca verás plumas en ala mía. ¿Quién soy? ¡El murciélago! ¿Cuál es el animal que es dos en uno? El gato, porque es gato y araña. Canto en la orilla, vivo en el agua. No soy pescado ni cigarra. ¿Quién soy? ¡La rana! ¿Por qué las vacas viajan a Nueva York? Para ver los musicales. El roer es mi trabajo, el queso mi aperitivo, y el gato siempre será mi más temido enemigo. ¿Quién soy? ¡El ratón! ¿Qué hace un perro con un taladro? ¡Taladrando! ¿Cuál es la estrella que no tiene luz? ¡La estrella de mar! Un mono, una ardilla y un pájaro corren hacia la cima de una palma. ¿Quién será el primero en conseguir la banana? ¿El mono, la ardilla o el pájaro? Ninguno, porque las bananas no crecen en palmas. Soy un trocito de luz en la noche. De día me escondo en la hierba. Parezco una esmeralda que el viento se lleva. ¿Quién soy? ¡La luciérnaga! ¿Cuál es la diferencia entre un hipopótamo y una pulga? Que el hipopótamo puede tener pulgas, pero la pulga no puede tener hipopótamo. No es más grande que una nuez. Sube al monte y no tiene pies. ¿Quién es? ¡El caracol! ¿Qué le dice un pez a otro? ¡Nada!